Kerella keeshshitini ayirraddu daa''ataanonkenna Sidaamu Miidiyu Networke harunsaano, rosamionte gede SMN Sidaamu Miidiyu Networke babbaxxitino yannara babbaxxitino wosinna ki'ne daa''ataanonkewa qolte koyisse hasaawissanni keeshsho assitanniiti keeshshitino. Techono rosamionte gede mitto wosincho ki'ne daa''ataanonkewa qolle shiqinsheemmo ikkawo. Wosinchinke ani xawisammonte isi ayimmasi xawise kaeente hanafiha ikkiro woyyaho yita hedo nooe daafira wosinchinkewa hige wo'ma kaayyo isira eeti hanafeemmona balaxotenni woshshattonke ayirrisse babbaxxitino hedo aana hasaambammora maahoyye yite daattonkehura wodanii galaxxineemmo. Egennammo wona su'makkino dixawisoommo, wirro kayinni xawisayiwa hige sa'anniwa gadachamanniiti noommona kalaa Silesh Worqine Sidaamu daga budu handaarinni haammata richinniiti kayinsayihuna Sileshi ayeti isi? Danchate. Ayimma hige lamu danite. Ayeho Sileshi mama ilami mama lophi maloosi yitaati no. Wole widoonni kayinni Sidaamu budi giddo ayimma social status mahabarawi daraja yinannihu gaannaho, qaarrichaho, gaadaallahonso, womahonso, hayyichahonso, ejjeettotenso isi maati yitaore xa'minanni woyte ku'linannite hatti. Budu widira ha'ra hoongummoronna kawira dangummoro kayinni hige anni'ya su'mi Worqineeti. Worqine Dhugume Bayye Jilo Oota Dabballo Gimbo Ma'nisiyona hakkii sa'eoti kayinni ilame lophoommohu ama'ya Alatta ilantino Assegedech yinanni Shigashshe yinanni qarqarira ilantino. Anni'ya Hulate woradira Luuda yinanni qarqariraati ilaminohu. Sidaami giddo ani seeda diro seeda yannara loosoommo Sidaamu budi aanaati seeda yanna loosoommohu Sidaama budu biddishshi giddooti seeda yanna Sidaamu raadionano seeda yanna loosoommona hakko loosoommori giddo matsaaffano borreessatenni addi addireno loosatenni lowo geeshsha Sidaamu egenninoe yeemmo. Ane illete afa hoogirono Sileshi yaanno su'ma Sidaamu afino. Rooru Sidaami Afii raadoonete afaae, borreessoommo borronni afaae, rosaano haaro Sidaamu Afiinni rossaari baala Sidaamu Afii matsaaffa giddo ane kiiro ajo batiro ane kiironna ane su'ma affaa. Hattoonni ku'la dandeemmo ayimma'ya. Maahoyye haranchore kayisoottona mite mite kayinseemmo woyte mama ilamoottorono xawisoottonkena baxxeewo garinni kiiro borreessatto gede xawisoottonkena Roso rosittohu ma qooxeessiraati? Umikkiha, layinki dirimiha, hakkuyi gedensaanni babbaxxitino owaante uyittowa hige daankera albaanni hakkii ka'nummoha ikkiro dancha lawae daafira. Roso umo umo Kotobe Memmiraan Kolleej yinannihunni Amaarinya Qaanqua na Minor Ingilizenyu maassame kaentinni hakkii Addis Ababu Yuniversitenni Itophiya Qaanquwachinna Sine Tsuufi digrete maassamummo. Layinki digre'ya Folklore yinanni koorsenni lame diro wo'ma rose kae pepere gattannaati burrisoommohuna Folklore folk group hizb lore xibeb art yinayna budehono hakkunona hakkoye aanaati harisayi rayoommo. Maahoyye kalaa Sileshi wedellichimmakki yannanni maricho loositto? Sidaamu giddonni babbaxxeewo loosinni maa loositto yitaatewa marankera albaanni hanni Sidaamimmanna mittimma ma dani la''atto? Ma daninni sayisawo Sidaamu mittimmannireno mitte amadisiisse Hanni Sidaamimmanna mittimmayire kayisinke. Sayisitto woyite loworicho laoottorichino rosicho ikkaari ati la'e maa la'loottori haammaturichi hee'ra dandaanno daafira hanni kawiinni kai. Sidaamu hige umisi hornya afi'rino. Umosi xawisawo garino noosi, woluno Sidaama la''awo gari no. Sidaamu malawa yiniro di dananna di suudenna di uurrinshana budisinni, laosinni, uurrinshisinni Sidaamu hiittoo mannaati yiniro kullayi gari noosi. Sidaamu halaalenna hayyo fokkifatikkinni halaalunna hayyote galawo mannaati. Roore yannara umisi ayirrado bude afi'no mannaati. Budisi giddo kayinni qara qara ikkinore la'niha ikkiro umisi kaalaandere afi'ra qarra shiima coye dikkino. Bire umisi woxe umisi womaashsha giirreenna yaano ikko umisi womaashsha afi'rino monetary unit ነበረው ህዝብ ነው ያ ቀላል coye dikkino. Umisi gashshoote furra yinannita afi'rino yaa shiima coye dikkino. Kaalanderesi alametenni maarakkantinoti. Alamete aana shoole dagaatilla kaalandere afidhinoti. Hattee giddo mittu Sidaamaho. Kaalanderesi barra yanna kiidhayi ha'rawo garisi lowo geeshsha maala'lisaho. Giddora e'ne la'nummoro mittu agani mitto agana lameho bade kaeentinni agana yee tunsicho yee aganu fulawo feeffata lagidda dimma dukaadire yee kaeentinni kiirawo gari wolu togo dikiirawo. Rayi yanna yanna kiirrayihu Mayikirosekendetenni mileenemete geeshshaati. Sidaamu mayikirosekende kiidhawo afittonte gede xu'e lipheessa yee kaeentinni kaeeti kiirawo. Kiirawo woyte ha'rinshosi mitte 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 saate babbade kulawo. Duu'mo saaqqanna yee umi lukkichi, layinki lukkichi, doolo lukkichi, xuudho, shoo'mo, lalu fulanna, meu fulanna, meu foorareennaati fulawo 4 saateeti. Meu eanna yiiro 10 saateeti. Mayira meu gede'ne fulawo balaxe eao rahe rahe ite duuwawo daafira. Saate kulawo kalaqamu ledo amadisiise kulawo garisino busullesi lowote. Roorenka kayinni Sidaamu budi giddo noore giddora e'e la''atto wote hanqafate budisi lowo geeshsha kaajjaho. Ani xa heeshsho'ya giddo maala'lisaerichi Sidaamu budenna dhagge borreessinummo yannara taje gamba assate Daarrate woradira sonkeenna ha'roommona hakko hare kaentinni geerru gamba yeenna Daarrate hadichu gare me''ete yee xa'meenna dawarroe dawaro xaa geeshsha maala'lissaoetenna hagiirsiissaoete. Hadichu gare sajjiina sasetena beetto'ya sajjiina shoolete borreessi. Mitu halaale guxxawo, mito halaalu gudawo. Sajjiina shoolete borreessi. Sajjiina sasete diitto sajjiina shoolkiya mami abbo. Kiiraawote sajjiina sasete. Basale dufficho silimaato yaanni kiiraawote. Sajjiina shoolkiyu kuni ninke ledo hee'raahu Amaaru, Kambaatu, Hadiyyu, Wolayittu. Insa hiisse badeemmo? Sajjiina anera hindiido daggino hakko barra. Hattoo bude afi'rinoho, hanqafe ha'rate bude afi'rinoho. Haa'raa wote bushshu daae yeeti hanqafe umosi xo'ne haa'raahuna Sidaamimma togo xawinsanniha lawanno. Rosunni roorenkanni rosunni maassante layinki dirimi roso gundihu gedensaanni babbaxxitino xiinxallote roso ikka dandaanno, kolleeje ikka dandaanno, yuniversite ikka dandaannona hakkoye gudde dayittohu gedensaanni Sidaamu raadoone ledo noorichi reediyote Sidaamu raadoonera loworicho loosootto gedeeti kayinsanna macciishshineemmona maricho loossini? Hatte yannara hananfi woyte balaxote injoote garinni marichi no? Maa assitini? Hiitto hanaffini? Hakko qooxeessira nooricho hanni. Sidaamu raadoone giddo loonsummo yannara Sidaama sekke afoommo yanna hatte yannaati. Longibeeze maddambeenna ontu xibbinna lemina lamalu ollii no Sidaami giddo. Hakkoye baala haroommo yuummoro kapho dikkanno. Kaxxoommo baalankawa maroommo. Hatto maroommo yaanno Sidaami dino. Geerra hakkawaro noo geerra coyishiishoommo baalanka. Daata taale amadaye daata amadaye maroommona hatte yannara Sidaamu raadona dagoomu beeqqawo gede beeqqawo injo kalanqoyi. Wolassaho hatte yannara Ayirishe Sidaama kaa'litanna Ayirishe uurrissino xaawaati xaawu hakkuna Raadoone nafu afi'rinokkihura ደቡብ Afriku raadoone abbinayi kincho hidha hooga yine ka'neentinni angatenni wonshinayita mitte saate wonshini gedensaanni mitte saate loossata na raadoone abbine beenkeenna guti guto mitteenni mittimma macciishshinanni darga qixxeessine dagoomu beeqqaho gara injo kalanqe ka'neentinni dagoomu umisi diraama loosanna Sidaamu raadoone shiqinshoyi yanna no. Roore kayinni lowo geeshsha hagiirsiissaetinna maala'lissaeti maati sirbu dino lame kaaseettella no. Hiissino konne coye yine ka'neentinni Wolassawara shiqinsheenna piropozaale loossine abbe woxe uyinayina sirbaasine heewisiisse kiiro shiqishshawore heewisiisse zeema fushshitawore heewisiissine Sidaamu budu harira wollimma sirbu gaamo giddo qajeelte ka'entinni istuudiyote abbitine ka'inentinni rikerde asse yee injo kalaqeenna mitteege bae sirba Sidaamu sirbi koye Araggaashiu Tafarrao sirbitu yannara Addunyi hige Addunyate alba egennamino sirbaasinchi isi Sumaalete no hee're sirbihuna lame kaasette yeemmote no isite mitte egennantinokkite dubbu giddo hee'reenna sayinsoyite layinkiti isi fushshite hakkoye gedensaanniti leenna lamala sirbu aleenni Addunyino fushshinohuna hatto assineeti Sidaamu sirbano batinsoyihu hatte yannara loonsoyi loosi xiyaaqenna malsi wudiddiri yine ka'neentinni gaxarete giddo manna heewisiinsayi Sidaamu budi daafira kakkayinsay shiqinshoyi coyi lowo geeshsha lowo geeshsha hagiirsiisaahonna maala'lisaaho. Afoommorino hatte yannara afoommori kule tuqeemmokkiho. Xaa ilama addintanni maala'lisaho garinni lame manna affe yitaati deedha xaa ilama wedelluyti ninkewa higge shiqqaatina Areggaash Gewurerenna Tafarra Maa'namoore la'nummoha ikkiro Areggaashi Arrono hawado Sidaamira maro moolle nookki gobba wolewa mama no yaanno sirbanna woloottano haammata sirba sirbitino. Tafarri kayinni Sidaamiti faayya gordu gedee kuula yaanno sirba sirbinona hanni lamunkure lamente sirbaanore techo lubbotenni ninke ledo nafa hoogguha ikkiro loosinsanni duucha woyte ninke wodani giddo qaagantaana hanni wedellahono ikko xa dagganni no ilamara lamunku sirbaanore kayisinke. Maala'lisaa coyi Araggashi sirba hanaffu yannara Sidaamu wollimmate gaamo uurrisehu Tafarri Maa'namoho. Gaamo umosi Wollimma sirbu gaamo yaanno. Sidaamu budi giddo budu kifile sooreessa ikke loosaa hee'reenna isi gibrinna ei woyteeti ani iso riqiwe eoommo. Isi insa gamba asse hakko qajeelshiishayi Araggaashiuu baala addunyaoo qajeeltayi hakko loossaa heedheenna umi diraama agana yaannoha loose insa ledo xaade kaeentinni hakka ane qolleenna hakka eoommona hatte yannara Tafari lowo qeecha fulino. Gaamo hattee uurrise diraama qajeeltawo gede asse maassame umi diraami ane diraaminniiti insa maassantihuna Araggaashi Sidaamu sirba fushshitu yannara fushshita heedhenni qoqqowo e'u. Ninke lowo geeshsha raa yinoommo. Kawaa gattankerana kawaa loossankera Tafarra kayi reyo adhitu balaxxe. Tafarri Sidaamu afii sirbi giddo faarsosi kiirosi Sidaamu afii kiiro suude agadhitinote. Sidaamu afii kiiro Amaaru afii kiiro gede dikkitino. አንድ ሰው ነበረ በጣም የከበረ ከዕለታት አንድ ቀን ሞቶ ተቀበረ። ሬ ሬ ሬ ያና ዲክ አልባ ሚነ ገናው ዳለት ደራሮ daga daga tayse yaanni mereero mine ganaw baadinkera bashanqa seemo gantanno gingilaate te'ya beetticho xonoommo banqo gantoye mittewaate giddo giddo ganay haraw hattonni kiiraw Tafarri Sidaamiti faayya gordu gede kuula ballo macciishshe wodani'ya luula yaanni abbaa garisi lowo geeshsha maala'lisaaho. Hakkoye calla ikkikkinni addi addi sirbisi giddo e'ne giddora la'nummoha ikkiro illete leellishawo garinniiti misile leellishawo garinniiti sirbaahu zeemisi lowo geeshsha maala'lisaaho. Sidaamahono harancho yanna giddo lowore loose saino beettooti, lawishsha ikke saino beettooti Tafarri Araggaashino hatto harancho yannara mitto sirba fushshiteho giddo sirbise lowo geeshsha kaajjadoho. Maash galanteemmona xaano raadoonetewiinni fullummokkinni babbaxxitino loossa loossinoyi gedeeti kayinsanna duucha woyte macciishshineemmona addinta hagiirsiisawo loosooti hakko qooxeessira hattee yannara Sidaamu afoo dadhino raadoone ikkasenni addinta hagiirsiisawo loosooti mare laoommoonni hattori ikkiro hanni. Lowore laoommo ani xa la'noommo mannu laeokkire laoommo yaa dandeemmo lowo manni laeokkire mitteegge Garamba jawu manchi egennamino manchi reenna sokka gadaananna sokkaatironna Garamba jawu manchi reenna pirogiraame loosseneenna marreemmo woyte hakkoyeti sokki yitu reeno ditini hiitto ikke hakkoyeti yitinanni ada iso mine mine murre televizhiinete gede reeshsha hossi assine dawete worre lande uddisiinse bilico worre worraaqa worre ka'neentinni buuro buurre mancho alba buuro buurre ka'neentinni hakko giira iibbinshoyi giira hatti iibbitanna buuru kuni dirranna manchu lubbote nooha lawawo. Hakkoye reeshsha leellishanna kune xa reeshsha xa zemenawetenni reeshsha mastawotete assine leellinshahu gede manchu hakkoye gulufe farashshuyi daanno baalu la''anni tokkonsayi wi'layi raa yaannote manchu hakkoye hatto ikke la''aa lawawo. Ani heeshsho'ya giddo hakkoye laoommo maala'lisaareeti lowo geeshsha Sidaamu budi giddo kuni xa dino bareende afi'rino mancho kaajjillu ayirrinsanni mancho hatto asse leellishawo Sidaamu. Ani xa Sidaamu afiira borreessommo borruwa giddo umi diraami agana yaanno ane diraamaati Luwa yaanno gaazeexi aanano fuliyona Aliito yaanno diraami ane diraamaati ani borreessoommo matsaafunni attamame kaentinni ooso rossayi no Aliito kune yuniversitete lossayi noona Danchile yaanno haranchu qaalate borro anete Luwa yaanno gaazeexi aana tonaa honsu settaana ontu maarote dirira fuliyona hakkuri giddo kayinni Sidaamu afii borronniha ikkara Addis Ababa marre fidale suudinsi yannara ledo noommona kiiro hatte yannara fultuti baala anete. Ane kiiro doorroyi. Maara doorroyi? Sidaamu qaalu borreessamme giddo noo kiiro suudinniiti borreesseemmohu. Albaa mine gananni, giddo mine gananni. Xa mitte kiiro lawishshaho shiqishi yiittoero ani isinni lawishshu gedera asse raa yaammora haa're dawoommoti mitte nooena albaa mine ganate gara Daavenchi, Leonardo Daavenchi yinanni manchi egennaminohu misile loosannohu Daavenchi yee kae Daavenchi diafootto yuu. Dii dii abbammoraati mitte. Sidaamu aanche fushshahu su'ma afoo harqa harooyye duguna dubbaale yaanni fushshahu kiirote injaannosi gedeeti. Gedena kiirrayi wote mitte ha'raa gede. Ani xa Daavenchi mayira yoommo? Daavenchi diafootto yee kae Leonardo Daavenchi Xaaleyu qansichi xumille bikkate biinfille keenate bikkate biinfille keenate bii bii abbe gane keenate misile loosootto. Loosootto misile Moonaaniiza yootto. Moonaaniiza yite baasa naadamootto. Daavenchi so'rootto. Daavenchi so'rootto. Sidaamita faayya danchile diafootto. Danchi da, Daavenchi yoommowaati danchile abboommo. Lellenqu goowita. Daddarraame kuula daraaro diafootto. Sorootto sorokki taashshire Sidaamira dagge danchile daa''atte daraare daa''atte I am sorry yite sorokki taashshire sorry yite so so koye giddo ganaano hatto hatto kiirooti shiqishanni keeshshoommo. Maash danchaho ate ledo amadisiisse ka'aati babbaxxitino borro borreessitinanni woyte Sidaamu afii xiinxallo assitinanni woyte woshshantine adhine loossinanni garino no, Shawwa geeshsha hadhine loossinannirichi no yitaati hexxo nooe Addis Ababana. Tenne giddo kayinni hambayikkiti kanni kanni yinannirichi ate ledo amadisiise ka'ana kuni kanni maati? Lowo geeshsha maala'lisaare abbootto. Lowo geeshsha maala'lisaarenna hagiirsiisaare. Addis Ababaho Oromo, Tigire, Sidaama mittee gamba assine ka'neentinni giraamere konni afiira giraamere loonsara Sidaamu afiira fidale suudinsi gedensaanni rosu maxaafa loonsi gedensaanni rosu hanafami gedensaanni Sidaamu afiinni giraamere loosate deerra iillini woyte Addis Ababa sonkoonke. Dessaaleny Gaarsamo unnao, Yohaannis Latamo unnao ikkine ka'ne ani noommona mitte ha'ne giraamere hattee loonsanna past tense, present tense, future tense loonsanna past tense Ingilizete afiinni was it Oromote afiinni wozi maati yineenna xa'mineenna insano ture yite ture yaanno qaale raayiteenna wozi tureeti yine adhini. Wolayittuno ikkiyo qaale yiteenna adhini. Sidaamu afiira wozi ba'u. Wozi wozi I was a teacher yii mancho orontittetena linguistics egennantinote Addis Ababu Yuniversitera rosiissaatena Sidaamu afiinni wozi yiiyye yineenna hanse hongummo. Xa kore lowo geeshsha rayinummo እንዴ ወዚ hiitto ikkite hakkawaro awaate gashsha sidaamana Yohaannisi በቃ ሲዳማ ወዚ ba'yon awaatera bilbille ita haarimta lowo geeshsha rayinummona gedensa saate gedensa hadhe hadhine wozi hassine amme yiteenna manchu ninke agurte hadhu ani hare kaentinni ofolle lowo geeshsha kuni coyi raa asseennae hasayi hasayi ikkeyori daye mayi daye bire anni'ya mitte geercho noona sidaancho Ooso lai agari yee ha'riro, ikkewore so'nummoro, saewo so'ronke anninkera kulate kuninkanni kuninkanni yitanno. Ise tini kanni maati yaanni raa yeemmona, xa kanni tenne ume fushshummo leeltue. Ani rosiisaanchohonkanni yuummoro kanni woziiti qa'midhella leella gibbiyona. Hattee afummo hakkii jaalla'ya daggu afummowe yuummo lowo geeshsha hagiidhitu hanqaffue haa'ne marrummo manchote shiqinshummo qa'midhe sufaancho ikkite ka'entinni leella gibbiyona wozi kanniiti yineena wozi anfi ane su'mi maarekke ate su'mi mayira maarekkinayi di sidaamu itella atilla fushshitinayi ma hattoo haarimmayti noona lowo geeshsha hagiirsiisa Ani rosiisaanchohonkanni. I was a teacher itoommonkanni isoro saeo coyeeti xa xa hudiisiyo yaate በጣም kanni xa woziitini ronsa hee'no. Maawish aantete wenge sa'neemmo woyte diru baala simpooziyeme ayirrinsayi Sidaamu afuunna budu lopho ledo amadisiinse xiinxallo babbaxxitinoti shiqqana kuriuu giddono atera qeechu noohe gede kayinsayina hanni maa maa loosse shiqishitto? Sidaamu afoo bude dhagge la''annohunni diru diru simpooziyeme harinsayi. Seeda simpooziyeme xa lemina lamalki lemina sayikki simpooziyeme tiro diafoommona xa kiiro ba'aena umi simpooziyamenni kayise yanna yannatenni xiinxallo shiqishayi keeshshoommo. Hedisiisay Sidaamu ejjeetto hawantaakki gede ma assa hasiissawo yitawo xiinxallo shiqishummoro dhaggensa maareekkate utuwansa qasate su'mansa ilamate sayisate ma assa hasiissawo furra daafira ma assa hasiissawo yaanni addi addi xiinxallo shiqishanni hatte xiinxallonni addi addi richo loonsayi ha'noyi. Sidaamu kaalandere lainohunni koye xa wona kuleemmo garinni addi addi kaalanderete haja aanano xiinxallo shiqishanni yanna kiidhawo, saate kiidhawo, barra kiidhawo togooti Sidaamu raa yaanno yaanni xiinxallo shiqishanniiti keeshshoommohuna roorenkanni xa Sidaamu yanna kiidhate garisi aana maala'lisaehunna hagiirsiisae coyi mittu coyi no. Umisiha yanna kiidhate gara afi'rino UNESCO naadde ka'entinni albi annuwi'ne kuusantino egenno afidhino bude afidhinoreeti Sidaama congratulation yite ka'entinni tsaaffino borro lowo geeshsha maala'lissaate. Lowo geeshsha mayira giddo noorichi symbolization umise symbolization yaa akeekishshahona Sidaamu akeekishshi ficheete yannara Diru diro saate akeeka hulluuqa loose kaentinni hulluuqu hakku shamu haqqichinni raa sinna raa assinoikki iimaho rai noohu hogu noo woy gogu rai Daro no iimaho daro heedheenna daro mooltinokki daronni loose kaenti hulluuqaha hakkoye akeekishsha lowo geeshshaati naaddawo faranje. Sidaamu symbolizationnete aanano lowo busulle afi'rino mannaati. Xumille kulawo leellishawo gari noosi. Koye xa shaqqille danchimma kulawo gari noosi. Xa Sidaamaho xiinxalline gundayikki egennooti noohura xa maati Lemboola laittoro Lembooli alamete aana keeraanchimmate akeekishshaati. Yeselam temsaaleeti nina. Sidaamaho lembooli maati yiniro baxilleho. Lembo yiro baxilleho, lembo yiro dibabbaxxawo lamu lembooli mittee harawo. Xa ሰላም ተምሳሌት ያነው ባይብል dayi gedensaannitina Sidaamaho ሰላም ተምሳሌት ikkaahu raho womu doogo hare kaentinni shishshotena shigashshote xee'ne hee'reenna hakku shishshona shigashsho ubbeenna woma qa'miseenna marte kulteyoti ceicho maati yinanniti no. Hatteeti ise Sidaamaho ሰላም ተምሳሌት ikkite shiqqe umisita afi'rino. The relation between the natural setting and the culture yine ka'ne giddora e'ne la'nanni woyte budunna kalaqamu qarqari ledo noo xaadooshshi kulle tunqaikki garaati Sidaamu budi giddo noohuna hakkoye baala xiinxallate harinsho giddooti saoommo. Kayi tenne giddo mitte kayinsummo ikkiro xa Sidaamu daga diru giddo aganu giddo noo barrubba sajjoo dikkitino. Lawishshaho lemina settetena lemina settenti barrubbano mittu mittunku umisi tiro afi'rino. Barrubba kiira calla ikkikkinni ayyaanto barra la'aa woyte kuni barri konne ikkawo hakku barri togooti yaannore kayissananni kuri giddo mito mito kayisitto. Xa isi barru ama lemina settete yinanna barru no sajjoo mayiraati sajjoo fooqa yinannihuno fano barraati yinannihuno fooqanni aane kaentinni kayinni bolla yinannihuno noona qaru qaru ayyaana afi'rino barri lemina setteho ayyaana afi'rino barri hakkora gobbaanni lamu barri fooqa mittu barri laote laote barra hakkoye kiirrikkinniiti lemina sette yinanni hee'noonnihuna mare isi sajjoolla ikkawo Sidaamu afiinni sajjoo kayinni aganu Sidaamaho 12ho 13 diikkawo barru xeawo lexxawo sajjoo raa ikkawo hakku mayinniiti mare kaentinni diru giddo ikke kiiramawo garira la'nummoro Sidaamu hissiyo national calendar accommodate assate Phaagme lexxe kaensi xa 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 adhiyo Phaagme fooqa yee kae fano fooqa yaa damooza baantaikkiyo fooqa fano fooqa yee kaentinni Phaagme eessiyo kuni national calendarete ledo ha'rate loosate mitte mittimma xaadate assiyo ha'rinshooti adha xaada kuni maala'lisaahonna hagiirsiisaho harinshooti. Umisiha kayinni afi'rino annu wore saeoti saate kiiratenni kayise kaentinni waro kiidhawo Sidaamu. Iira faranjete afiinni iira yinanni. Kaaliiqi waro kao kaote. Kaaliiqi kalqe kalaqe baattote aana mittee hee'ranni manchi beetti bunsheti batidheenna hareemmo yee Ninke ayera hunte haratto yee mannu xa'mita ki'ne halaale wore hareemmo yeeti harinohu. Halaalu physical body nabbare halaalu gashshi. Tenne halaalu hanqe hareemmo hiikka Kaaliiqiwa. Ninke ayera agurte haratto annuwa annuwu gali tenne. Annuwu gallanna hayyoole kalaqantu. Hayyoole hayyisse Galtanna hayyole furra guddu. Furra warooti, hayyolete warooti. Furra gedensaanni xaate luwu dayi. Umi fullaasi, waawaasu, hirbooru, moggisu, daraaru yinanni xa hattoo kiirra ha'noyina waro kiidhawo gari noosi Sidaamu. Umu fullaasi, layinki fullaasi yaanni ewelo luwi luphi yannara yaanni kiidhawo gari noosina yanna kiidhate garisi kulle tunqaikkihu. Ayirraddu daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Miidiyu Networkenni techo baxxeewo garinni mitto wosincho haa'ne ki'ne daaataanonkewa qolle hasaawa assinanniiti hee'noommo. Kuni wosinchinkeno kalaa Silesh Worqine yaamamanno. Kalaa Sileshi Worqinehu affininte gede Sidaamu daga budu dhagge, seera, Sidaamimmate aana haammata looso loosino gedeeti kayisanni noonkehu. Konne isi loosino looso mittu barrinni hasaambe guda didandiineemmo. Techo kayinni afoo fanate geeshshira giddora die'noommo, mereero dimarroommo, hundira dimarroommo, afoo fanate geeshshira. Korkaatuno gooffannokki bue hinkiilleenna gooffaakki bueeti yee ani xawiseemmona konni garinniiti hasaambanni hee'noommohu. Xa kayinni harunsitinanni heedhinoyinkehura wodaninni galaxxinanni gateonke hasaawi widira hingeeti sa'neemmohu. Xaano keeshsho'ne Sidaamu Miidiyu Networke ledo ikkito. Xa aanteyotewaati hinge sa'neemmohuna aanteyotewa hinge sa'neemmo woyte Ati babbaxxitino xiinxallo shiqishatto woyte Sidaamu godo'le ledo amadisiisse kayisattori noo gedeeti kayinsayihu. Koo koo yee yee na sayinse bude dhaggete ledo tini marte amadantawo yaanno garinni kayisattori noo gedeeti coyi'nanna macciishshineemmo lowo yannarana hani konnere kayisinke. Lowo geeshsha galaxxeemmo. Xiinxallote aanano shiqishoommo Sidaamu filosofi Sidaamu baatto hiisse la'awo baatto qunqumadote yaanno Sidaamu. Mayinniti qunqumadote yaanno koo koo yaannowa dayemmohena mitto hayyicha mittu hayyichi hayyo hayyammayi hayyo hayyinsayi hayyo yekkeerammayina mimmito hayyo atinni hayyicha ee hayyichaho hanni baattote mereeri baattote taalooti mamaati yee xa'meenna hakku hayyichi ankaasse amade uurriyona koyeti yee qasiyo koyeti baattote taalooti yee qasiyo Qunqumado ikkiro marittowa baala taaloho yaate. Mari dandiittoro daafura hoogittoro hadhe ka'e kawa higge daatto. Doyite kawa higge daatto yiinosi. Sidaama filosofi giddo xeenu doyichote doyichotenni daannota Sidaamu kule kaino. Koo koo yee hiikka ha'ratto konne ale diuwatto dikaeemmo yee kae mare manchu are ma iltu Labbaaha mayinni sumi magalaalete mama waammi umaallo may fuli wiliile hiikka wiliile gordo gordu may diri xeenu xeenu mama ei baattote baattote may fuli hayisso may iti womu lali lai afoo udete hattee doyicho hattee asse kuliyo gara oosote Koo koo yaanno oosote godo'le kiiro giddo xeenu baattotenni wiliile fule mare gordo ee kaentinni xeena ikke galagale daye baatto ee hayisso fushshawota assite kultiyo gara lai. Kuni umisi Sidaama Sidaamu filoosofe leellishaworeeti. Maahoyye aanteyotewa hinge hasaawanke gumulanniwa hinge sa'nanni hee'noommo daafo aanteyotewa hinge ha'neemmo. Wona eote aana xawisummonte gede Haammaturichi ate giddono mitte hinge hinkiille guda dandiineemmokki daafira tiio afoo fanate geeshshiraatilla konne kayinse hee'noommona xa massitanni nootto tenne yannara yitatewa hinge sa'nummoha ikkiro. Danchate hige loosa uurrisoommo yaa ikkano hoogiro mangistete loosiwiinni xuratunni fuloommo. Hakkuyi fule kaentinni gillete baara widi dirijjite noona NGOte giddooti loosa noommohuna kayinni Sidaamu aana loosa diaguroommo. Sidaama lowore qixxaawayi noommo, lowore loosayi noommo. Sidaama philosophy, Sidaama wisdom, Sidaama knowledge yaanno maxaafa mitto borreessi'rayi noommo. Kiiro baete Sidaamu afiinni borreessoommoti umi loossa'ya Sidaamu afiira umireeti yinayiri የመጀመሪያው ኖቬል ልቦለድ qalote borro anete seeda qalote borro Sidaamu afiinni Sidaamu raadoonera umi'ya naarete assanni shiqishoommo agana yitanno Agani anna hammeesso baala darawo mishshawosi isi insa gede geewe geerare shee kaenti bareende dileellishiyona hakkoye minu maassora mareenna afoommo bareedaho bire annisi baale baallehu mayra hogi darawosi ledo taalle yee kiseennasi ugaaxara fule kae hakka ikkiyo ikkiyo qarri giddo ee woyine usurame kaentinni woyinete mine reyara ussu amaddeenna reyara ikke kaentinni hakko geewiyo ooso'yara martine kulle yee Soodo guurate fule ugaaxa salfa kule anni'ya bakalanni daguncho qase mule qasoommo daguncho gudummokkinni dule beebbate usuramoommo raarete hiro fule lolina maare lole jira ware anga fadi kee gurraacha abbaa agane hakko geerare woyinete geewe kae reyinona maala'lisaa qalote borrooti kayinni sidaamimmate aanaati borreessoommohu seeda qalote borro anete hatti danchile hatti anete addawaantanna beetto mitte addawaantanna agana yaannohuno xaano diraamu noona aliito diraamino aneyona roorenka lowori lowori xaadi Hanni kayinso ishshi mite mite geewote giddonni baatto yitawo shiimmaaddu raadoone te'ne macciishshine baatto yitawo geewo ka'aana tini hayi tene anse danga woyte sileshi geewooti yinayirichi ka'aana addawo tini atete Ee, lee kifile Sidaamu Afii maxaafiraati noranna lame kifile Sidaamu Afii maxaafiraati fuliyona baala ooso ane qaaggawo hakkoyinniiti. Baatto yee kaentinni Sidaamu afii kiiro suude agare kaentinni baatto diminshanni, baatto digimbanni. Iimase hee'nanni, giddose e'nanni. Hee'neno reyneno isella intanni. Baatto baatto hee'ra qole qole qaale abba. Ayeti ayirradu ayeti kaajjadu loosa giwannohu baatto mishannohu techote la'anni ga'ata hambohu yaanni giddo raayoommoti hatte lowo geeshsha Sidaamu afii kiiro suudo rosiisate horonsi'nanni hee'noonnite. Afi afara hawi hawara yaanno annuwu ooso seejjara. Egennote bue nafara heedheenna afihu afanno hawihu haweenna rosu widira ooso hadhawo gede assate hakkuno maxaafu aana borreessame kaentinni rosiisate hajara hose no kiiro hatti anete. Maxaafakki wona mereero eoommona ma deerra afama xa maxaafikki borreessitanni nootto? Sidaamu Wisdem yaanno maxaafa xa lowo manni qaale einoe. Habtaamu Sillahunna ani xa Furra yaanno maxaafa borreessoommo Sidaamu afiinni attamamino Aliito yaanno diraami'yano attamamino ooso isinni rossanni no Hawaasi Yuniversiterana Silla Da'e Guraaro mulla anga kae iillinannikki durimma giddo iillino manchi hakku loworeeti Sidaamu budi giddo egennamino manchootina kaummo yannara anga'ya lammullatina wodani'ya wo'maho yaanno iseno borreessoommo hakka hinge Habtaamu Sillahu ledo assoommo xaadooshshinni mooraale uyitinoe maxaafikki attamamahona mittore be'e yitooti yiteenna lowo geeshsha hagiidhoommo. Xa borreessanni noommo Sidaama Wisdom yaanno hayyote aana. Hayyo hayyo Giriik logic Giriik ውስጥ ተጀመረ logic Sidaamu hayyo mayi afino? Sidaama reasoning, Sidaama logic, Sidaama rational thinking. Giriike mayitawo one can't enter the same water in a running river twice. One can't enter in a running river the same water twice. Daadawu wayi giddo mittu wayi giddo lame gede eatto. Layinkita eatto wote wole waati hakku wonawu sae harino yaate. Sidaamu tenne bire yee bire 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 yee kaino. Bilaatte gamira beettisi itameenna manchu diageemmo bilaatte qegeho yee giwi. Aguri waaho qe giwi. Gedensoonni hayyole sonkeenna hayyole marte hayyote amadde hayikkissasira qae marte hasi'neemmona caale amo yite ka'eentini bilaatte aga giwootto? Ee giwoommo. Mayira giwitto? Deffini mayira giwitto? Qaaqqo'ya yiteenna ito ane ito ane ito ane yite ka'e isi agari yitu hayyo quxire andi mayite abbitu isi agari bilaatte daye itinso beettu mare itami bilaatte daye itawoni insa xa bilaatte natsa fushshitaraati manchu afi'ri hayyole sokke hayyote amadde ageemmo gede assitaeraati yiiti umisi hayyo abbe marirona itawoyyani itirona ageemmoyyani agummorona dirraoeni yee dicufi Agurre agurre yee mitto maammaashsha maammahe agawo gede assi geerchu hayyichu mayyee maammahe bire ko qarqarira kaayyamo yinanni manchi hee'rawona kawii bile ko qarqarinni mare diintu Wolayitta xaddo daddalayi hose higawona mitto barra xaddosi adhe bilaatte eawo xeenu xee ganiyo barraatina bilaatte mancho adhe hariyo bushsha ite xaddosi ledo sinna raasa amaxxe kubbe fule xaarayi layinkita bilaatte deemmo ite hoogiyoe yaanni mannu macciishshanna minira mare xaddosi mooshshire uddanasi mooshshire gale soodo Xaddosi adhe ha'ra. Hiikka ati bilaatte ha'rattoraati? Ee. Bero dixaaritto? Bero xaaroommo bilaatte abbaayya ee kaio kuni wolewaati yee ha'riyo manchuno amo qaaqqokki yitiyo abbaayya eo kuni wolewaati yino Sidaamu. One can't enter the same water in a running river twice Giriike yitiyo Sidaamu yee kaino. Bire balaxe yaate. Sidaama Sidaamu hayyo kulle tunqa ikkite. Xa kuli yittoero nafu sammi barra wo'ma kula hosara mora dandeemmona hatto hattoore gamba assoommoti noo daafira. Kayinni affini ledo noorichi wona manchu hayyoolle daggusi woyte coyidhe dagge ka'eenti hedo shiqishshayi heedheenasi isi didawarino. Affini yee kaeenti tenne dawarehuna affiniricho hanni shiima yiteennanke isi affini borreessama hasiissawo geya afama hasiissawo geya afantiyo affinire kayisinke. Affini highly democratic approach Sidaamaho. Wolu afiikkinni assattori dino. Tuqisse ka'eentinni afe kae afe wonshitini yee kae wonsheenna hedo gamba assi'ne ka'neentinni mittimmate hedo alba hinge sayinsayite. Kuni affino warxa, affino sayisa, affino saaqa yinayiri no giddo. Affinori loworeeti. Kulle tunqayikkireeti. Kayinni qaru coyi isi umisinni Sidaama Sidaamu hornyaati. Affini yiittokki diitatto. Calla sagale daggeenna. Affini ta Sidaamu hornyi Affini yaanno hornyi daafira mitte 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 lawishsha asse kuleemmoti no. Beettu annisi saada allaalayi manni gide itisiisiyo. Kasaara godo'la. Itisiiseenna gidisi itamiyo manchi hakku soodo gute beettu anniwa maraa woyte beettunna annu ledo uurritiyo. Uurritiyona keere haa're kuni beettikki kuni beettikki gide itisiisi bero yii. Annu hanqe ate gide kuni beetti ganara gannayire sidha ikkiyore hasi'ranna beettu fule xooqi. Annu shorranna uwi. Galagale higi beettu xooqayi hari. Galagale higita kuni wona gidu itamihu uwa ani uwa ani dii yiita ati mayira uwatto? Ani uwoommohu beetti'ya ate gide itisiiseennaati, ati mayira uwatto yiita hayyote xaano dee'ni ati uwoottohu di beettikki ane gide itisiiseennaatina ane gidi coyi konninni agurraa diikkino. Ati uwoottohu beettokki shorritanni uwoottona ane ane coyi kawaa la'nayiha diikkinona yeenna affinote coye abbammoheraati. Beettu dodayi dodayi maraa wote ama waa hinkii'lite higganna beettu ledo xaaddu. Koo makko mama makkiyo yitaa wote anni'ya ganaera Ma assiteenna bero gide isiisootto yee manchu daye ku'lanna ganaera sixa ikkeyora gannayere hasi'ranna fule xooqanno. Hay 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 amo amo annikki kilinni fulte hiikka higge haratto? Dikonnella abbammora hasi'rattore abbammora yite ka'eentinni yite ka'eenti ikkeyo sina murte hiigane yite ka'e higi annikki widira konne abbammolla dodoommo yite higi yiteenna maahoyyena adhe dodayi mare kune di annu hagiidhe abbiwe yii. Abbiwe yiita maati? Wona hasi'roommorewe abbi. Annu xa afoo annu beettu fojo maaxayi no. Manchu mayyi illoyihunna coyi'noyihu lawiro seyano di. Illoyihunna coyi'noyihu lawiro coyi'reyori beettu coyi'reyori ati coyi'rattori dilawaoreeti. Beettuno atenni difulino atera difulino. Wona dodinka woyite anna ane ganattore hasi'roo Maahoyyena abbeemmona yee affino abbikki dodinka woyite uwatto gede assiyohe. Affino abbikkinni dode ate uwatto gede assiyohe. Yeenna xa beettu lame soro soreyo yineenna umihu gide itisiisiyo layinkihu anna uyiyo gede assiyona yineenna wole gannayire abbi xaano ledde yineenna layinkiha abbiyo. Kune konninni gide itisiisiyo daafira gannayi. Konninni ate uwatto gede assiyo daafira gannayi yine farandayi woyite Beetto lamu gannina ate mayinni gannayi di anna hiitto ati beettokki losso nootto ati ate hiissinayi ani wona di uwe qaxxaamummo yino annu. Affino togooti affini yiikki dodinka woyte uwatto gede assiyo yiino. Affino hakkeeshshi wolqa afidhinote. Konni daafira jawaata balchoomaati. Kulle tunqa ikkite. Maash lowo geeshsha galanteemmo hasaawanke jeefonniwa hinge jeefisanniwa hingeeti ha'neemmona korkaatuno loworeeti. Atewiinni kayinseemmore, afi'neemmore, iillishattore haammatare kikkinse dikayinsoommo. Togo SMN Sidaamu Miidiyu Networkera shiqqe degennootto umikki wosinchooti. Aante yannara kayinni ledo loonsummoro haammatare dagankera iillinsheemmo yitaati heedhaankena Jeefote jeefoewa hige hareemmona kayisattorichi jeefote sokka heedhuhero Sidaamu babbaxxeyorinni balaxe harino gedeeti. Wona afittoereno kayisootto, Girikete fullankereno kayisootto. Gobbate giddo nafu noorinni mito mito kayinsummoha ikkiro kofattote widoonni nooreno kayisa dandiineemmorichi hee'ra dandaannona kuriuu ledo amadisiisse jeefote sokka assittoeha ikkiro. Ani sayiseemmo sokka mitte maati wona kofatto yoottotera Qaxxage Abbayi konfa hee'noyi. Abbayi kofatto Itophiyu daga dagoomi manni baalu mittee beeqqayi nootena hatte hardinsenna kaajjinshe jeefo gantawo gede assinayitellana Sidaami giddo wolassao Ayirishe Sidaama kaa'litu yannara goronte konfe ka'neentinni Arbegoonaho Arbegoonu qara katamira caabbicho eessino. Maala'lisaareeti. Arba Mincetenni water teknoloje rossino ooso abbineeti hakkoyericho loonsoyihu. Hige Ayirishe hadhawo gede kawi assineenna hakku Sidaamu rai sufame alba hige qaafikki agurroyireetina duuchare loosa dandiinayina Sidaamaho kalaqamu jiro no, hasatto no, egenno no, annuwu sayisino balchoomi no, budu no, lowo hornyi noosina ani kayi sayiseemmo sokka Sidaama lossinayihu mittu raginni calla dikkino. Limaate calla loosatenni dikkino. Borreessamme lossa, Sidaamu egenno albiha xiinxalle fushsha, borreessamawo gede assa, ilamate sa'awo gede assa, kuni baalu Sidaama lossate ha'rinshooti. Konne mitte sunfe harisa hoongiro mitte ruukkashsho raga calla la'nayi, caabbicho eessa, doogo loosa, maricho maricho assa calla, borreessamme, xiinxallo, albi egenno ra assa, kaajjinshe tuqinse ka'ne wonshine ilamate sayisanna egensiisa, hakkoye hakkoye lawinore loonsikkinni sa'a lopho mittimma lophotenni mittimma alba hige qaafisate harinsho diabbitanno. Hakkuyi daafira tenne dagate dihasiissanno yitanno sokka kaajjishe sayisa hasiissanno. Ka jeefote albaa loossinayi manni ledo xaaddinayi Sidaamuyire hasaabbinayi borreessayire, sirbuyire, geewoyire, diraamunnire, qalote borrore babbaxxeworicho ikka dandaannona xaaddinayi xaaddo noo'ne jeefote gata hasiissannokki daafiraati. Korkaatuno albillichote xaaddo heedhuha ikkiro kayinsayirichi qaangayirichi isi umisi heeshshote giddo fannayi maxaafu qooli babbaxxewori hee'ranno daafira hakku dagoomittete heeshshora fannayi qooli Sidaamitteteno ikkanno daafira tenne calla kayisseennae gundummoha ikkiro. Ani hattore qaage kaentinni darawo'ya ledo'ya gaaddinore Addis Ababu geeshsha marre fidale suudinsummo yannara mittee ha'noommo ooso xagge ba'e gattannokki gede Mitte kiiro kiiroommo geewotena, geewote daninni gaandoommo albi gaado darawo'ya ledo yee borro soodisate, fidale kalaqate, hambe hunate, gowwimma hunate yaanni su'mansa kayisayi borreessoommoti noona hige gedensaa dhagge lawe ikkitayi sa'awo. Mitte hee'ratto gari dihee'ranno. Gamu baara widira ha'rinohu no, gamu Addis Ababahooti xa Yohaannisiuu Dassaalenyihu Addis Ababahooti heedhaahu NGOte giddooti loossaahu, wolu xurata fulino addi addi dargaati noohuna togo xaande ka'neentinni loosateno xaadisawa hasiisanno. Hase kaeentinni mittowa gamba asse kuriwa lowo egenno no, lowo hornya noona insa loosiisa hasiissanke maricho ra yaanno hasiisa. Xa kayinni Sidaamu loosiisa yannara kuneetu duuchu injaawino yannaatina duuchu injaawino yannaati kuneeti togoo yanna shinqe ka'neentinni coyi'ne giddonketa fushshi'neemmo gede assa umise tini anera lowo kaayyooti. Ani lowo geeshsha hagiidhoommo. Maara balsante gattawo. Ani reyamora dandeemmo. Kayinni loworichi lowo diro sajjiina lamala diro Sidaamu aanaati loosayi keeshshoommohuna hakko kuusantino egenno ayino afinokkita jajjabbaanna lowo manna coyishiishayi insawii gudhoommoti insawii adhoommoti duucha balsante ba'akki gede assate xa noo huneeti lowo geeshsha injaawinoha ikkino daafira hakku xaadisaanke ikka hedeemmo. Miidiyu kuni xaadisaanke xa insa la'aae insano insa daafira kayiseemmoteno insano rayitawo kuni baalu kaayyote. Maahoyye kalaa Sileshi Worqine techo baxxeewo garinni Sidaamu miidiyu networke wosinchonke assi'ne barrunniha ayirrado assine Sidaamu dagawa shiqinshammohera woshshineenna woshshattonke ayirrisse dagge hinkiilleenna gooffakki bue giddonni hilicciha afuunni hilicciyaati adhinoommo. Aanta yannara babbaxxitino yannara xaande babbaxxino handaarinni loworicho adhineemmo yine hexxo assinanni. Techo kayinni woshshattonke ayirrisse dagge kowiicho istiidiyonkera dagate ikkita sokka sayisoottohura wodaninni galaxxineemmohe. Ayirraddu daaataanonkenna Sidaamu Miidiyu Networke harunsaano addintanni techo baxxeewo wosinchooti koyinsoommo. Wona eote aana ane garinni xawisayi noommo. Hinkiilleenna gooffaakki bueeti yee kalaa Sileshi Worqine xawisoommona Sidaamu daga woga, dhagge, seera, bude, balchooma affini haammatareti isi kayisanni noohu. Sidaamu daga dhagge baara widitenni ledo amadisiise Sidaamu alba hunda xintitiyori haammaturichi noo gedeeti kayisayi noohu. Egenno hayyo Sidaamu anga nooti kulloyisekki daga ikkitiyo gedeeti kayisayi noohu. Tenne egennosi kowiicho daye istiidiyonkera lowo sokka sayisinohu. Anta yannarano babbaxxiteyo hasaawu ummanni dagate sayinsayi sokkanni ki'ne daatanonkewa qolle shiqinsheemmota qaale'nanni kayinni isi kayisiyorinni mitto sokkate gede assine kayinseemmori haammata egenno afidhiyo manni xaano Sidaamu daga bude balchooma seera amadisiisse daggawo ilamara sayisate gambo mittimma hasiissawo daafira tini yanna danchate kayi gamba assininkero yitaataati yaanni noohu. Ninkeno gamba assitawo bissara konne sokka adhite ka'eenti mittimmatenni tenne egenno daggawo ilamara sayisate loossuha ikkiro danchaho yitawo sokkaati sayinseemmo. Harunsitinanni keeshshitinoonninkere wodaninni galaxxineemmo. Keerunni.